Hlonipha izinyanya zakho, thobela izihlwele zakho, ngoba namandla akho avele emoyeni wabo. Uhlonipha izinyanya zakho, thobela izihlwele zakho, ngoba namandla akho avele emoyeni wabo. Uhlonipha izinyanya zakho. Bandiqinile engqondweni, bona bayandongamele emathongweni. Maxa wambi ndinako ukubheka entanjeni. Uyaziceduma zoloko umhlobo wam bebendichwechwele. Isisiwiliwili nje, iinkomo ziyandilandela xebe, izinja ziyandihlasela, kwebheka emlanjeni ziyandikhaphela, apha ihlomo ihlasela. Yeyi, la maxhewukazi endombelela, amagqwirha la ndinako ukuwarhanela. Ceduma, kuthiwani xa kunje? La mathongo atheni enje? Umvandedwa lo utheni undibhuqa nje? Uyabona jwarha, useza kuyibona ikanye indlela yentanjeni. Nina yonke into hleli nje niyikhomba entakathweni, phofu anizihluphi ngakuthatha ntonga niye egqirheni. Andibi ubuke wena wayokufikela abagqirha kuthiwa ngochwepheshe ngokwenzeka engqondweni. Ndixelele ke, bayayazi into eyenzeka kuwe emathongweni. Ndanditheni kuwe xhego? Inene uzode uyibone indlela yemabambeni. La magqirha-gqirha, Cheduma, ulichola phe lokwenene. Heyi, yazi inene la mathongo asandichwechwela, okwabo kwaphelela nje encokweni. Ungathini ke ukuthiya ngobuchwepheshe? Mamelapha Ceduma, ndikuchubele. Magqirha luthotho, ndityatha ibhatyi ndiwandwendwela. Ngokuthini ke mntakwethu ukuthatha iintonga? Zizwezi ezam kwezi ntaba zaphelela, uxinizelelo lona lusandihlasela, emathongweni la magqwirha sandichwechwela. Xelela mna xhego, kanti ndiphuma nini kule ntlupheko? Tshini mabandla, ngawona mandla wamabandlala kanti. Iintonga zomnga ziza kushiya emfazweni. Xa ungayazi imithi buzoyazi ngokwenene. Mamela ke ndikuxelele, asekhona maninzi amagqirha okwenene, kodwa elifana nogqubho zimbawula uthangana kakoli, hayi andikaliboni nene. Lo mntu bawuphiwe ngokwenene, lo ndithetha ngaye xhego ngumntwana wewele. Ndibuze ke wena ngamandla ewele, hayi bobutyebi kwezo zandla buyachithakala. Uthi kutheni kuthiwa yekelani kulo lichumisa umhlaba xa kufuphi ilixa lokutyala? Le ntlupheko yakho lisane emabambeni. Ukuba bekungenjalo norhila ngefana nawe ehamba esolwa ngengxaki esengqondweni, naye ngefana nawe encokola ngentambo emane ijike emqabeni. Le ndoda kowenu okanye kwakho iza kuvuselela umzila oya emaxhantini. Yima ngamawele, ndisafunisa ngobubam ubuhlwele. Emntakwethu, kunani uba bundilwele? Namhla wena undilozela ngezasemabambeni mfele. Ziphi ke nazo isizwe siphela? Ngababa bephela xebe, amakhaya ephela. Nceda mkhwazi uthangana athethe ukugalisha intlupheko mhlobam ukuyeke. Ziphi iinkomo zikabawo? Khawuthethe, lilweli ishishini silincamile nqwane zithethe. Yithi mna ndithethe, kukangaphi ukufa engqondweni yam kuthetha? Kukangapha amadimoni ephakama thethe? Inene uyakuyiva mhla nawe iqhwethe. Hayi, andizukumela ngamawele. Amandla ndiwabone kum ligqirha umzukwana akachisana nomntu ogawula ukukhula. Yiya emabambeni xa ufuna ubona obo buhlwele bakho bubuya. Ungandixeli ngesizwe esingazaziyo nokuba siyaya okanye siyabuya. Thetha ngawe xhego, yiya kuthangane uzobona kukhanya. Nokuba uvingcelwe ziingcinga zokufa nokuzibulala, nokuba uyazisola ingathi ziyamka okanye uyaphambana, kwanele ngoku. Yeka ubuchitha imali koogqirha bengqondo. Nawe uzibonela apha kuwe loo nto ayikunikanga mkhondo. Kudala ipilisi uziqwamza uweva yathetha amathongo. Urhila uza kuxela kuhlala utyelela loo mathongo. Ligqirha ncam torhwana umbamba ndimkatsheli. Le ndoda iphila kuzenzela futhi ke yintshatsheli. Wena yehlapha uye Somerset East kwayo le nkokheli. Hayi, ligqirheli futhi kulaa dube eqonce linelali. Ishishini lakho angalivusa nangoku xa unoke uye kuye ungalali. Xhego, uthangana inene sekwaba kwantlandlolo wayendivasile ngeyakhe ibhekile endiphehlile xebe ngobulawu bakhe endivasile noko nam ngesele ndixathula ebomini okunefutha ndikuphuthaphutha saphezo nkcukacha ke mhlobam le nkokheli ke ndiyichwechwe. Thobela izihlwele zakho ngoba namandla akho avele emoyeni wabo. Uyabona uthangane, hayi ngomntana wawele nje, phaa egazini lakhe kubaleka ubuhlwele bamanzi. Emanzini ke xhego kulapho kuvela khona amandla obumnyama. Jonga iye eroville kulaa Somerset kwistrato sasenyala. Kungenjalo 065 907 6505 ungamtsalela umfumane urhila.